Tere, mina olen Varbo Vengissaar, töötan Baltika Krom Machineris tootejuhina. Täna näitan teile, mis moodi käib klaasiniidukitel terade vahetus. Kõigil klaasiniidukitel on kaasa spetsiaalne abinõu terade vahetumiseks, see asub siin. Lisaks on klaasiniidukitel ka terade hoiustamiskoht, kuhu saab sisse panna nii vanad kui uued terades, mida peaks kabiinis kaasas jooksma. Niidukil käivad osad terad päripäeva ja osad terad vastupäeva. Klaas on ilusti märgistanud ära vastupäeva käivad kettad punase korpusega ja samamoodi on ka terad märgitud punaseks, et oleks hästi lihtne vahetada neid aru saada. Ja nüüd ma näitan, mis moodi käib terade vahetus. Kõigepealt tuleb keerata terakoht niidulatmi alla asuvasse rohku. Seejärel võtta abinõu ja vahele panna. Anna suruda siit, saab tera välja võtta. Ja panna teise tera sõmale. Ja nii lihtsalt ongi.